lajang dan binaya Swastiastu, Bu. Nggih, swastiastu Pak Lanang bisedeng becik rauh marah ibu gerangang-gerangang nima gending. Nak takena gending bungan sanat wau kenten. Tapi puniki wonten. Peniki Pak Lanang sedang becik rauh ten kenten napi wastane niki ring pepelajaran kelas 11 nike nak wenten sana sedang beli bareng ibu gede ngenenin ini soroh-soroh aksara Bali nike napi. Oh iya. Nah nike mungkin ring kelas 1 kan nanin sampun kepicayang ini warnan aksara. Nah ngelantur makin jagi mabaos ini soroh aksara Bali niki ten akeh wenten pakar-pakar niki sane maosen indeke punika nggih niki ne meled tunaseng ibu sekadi almarhum Bapak Wayan Simpen menawi beliau wenten nggih micayang ini pasang aksara akeh sampun penapi menawi soroh aksara manut dani niki. Nah niku sampun sane nahan tapi asana ini piragi wacen kadi Pak Simpen puniku yang simpen kan nak sekadi kene kadi nikang nunya niku warna wonten ring soroh termasuk nikah soroh gitu. Punika ngranjing wonten vokal utawi napi wasana niku ring warna dadosne vokal sareng konsonan niki sane kebaosang aksara suara miwah wianjana ring warna sane ring wianjana niku punika wonten malih napi wasana kekepah malih punika yenten iwang rasane ketiga manut ring napi wastane kawigunanipun ten kinten punika wonten aksara Wriastra, aksara Swalalita, aksara Modri ke wonten iwang gitu lagi wajah tokoh-tokoh dari Pak Wayan Simpen sane makin nah mangle tatas taler alit-alit gede ten kinten yen ring Wriastra kenika napi manten dados ngranjing mriku ring Wriastra. Oh iya sampun kinten punika yen Wriastra punika kan sane ngranjing sane Plekutus punika ring Wriastranya nggih Plekutus ditama napi wah malih kadi aksara suara sareng wianjana kesarengin warga aksara nika sami ngranjing ring Wriastra sapunika mung indek kawigunannya nih punika kawigunane anggen tapi wasana Masang mau indek. niki sane beblingbagan kadi meniki mungkin dadosne sane kebawasan bahasa Bali lumrah bahasane raga serahina kinten punika nah selanturnya nih makin yen ring Swalalita nika mung kawigunan pengkalih imanipun aksarane nika indayang je bawasang kedek mangna alit-alit mirengang niki Swalalita punika kan tapi wasana yen bahasa Indonesia identifikasi itu kadi ngenene ndek Jawi kira bahasa Jawi punika ngenene ndek menau kena nyuratang ki nggih mungkin ke bawah bahasa Kawi sekali turah mungkin teng enten dadosna nika sami kesurat antuk Swalalita. Nah pinih ukur raris manut Pak Wayan Simpen ring Modri niki rasa ibu sane berat akidek tadi kinten Pak Lanang penapi antuk pangten mewah halit-halit melajah ring Modri mapan sampun maoseng ini tapi wastane kediat mikan kinten nggih kan japu mantre nyuratan punika ya sane uningin titiane anggen tapi wis kadi nah wonten sane umum niku reracahan kadi angin kadi mina kadi ulap nika termasuk Modri nggih kinten ulap-ulap nah yen sane lumrah kepanggih misalnya nyurat Om Swastiastu aksara omnya punika Modri niki minabang malih jepos minten ring napi ring Profesor Doktor bagus niku Ngurah bagus nggih Jakti ngsap Ibu Pak Lanang rasana wenten sekadi Pak
Ngurah Bagus, wenten Pak Gusti Ngurah Nale. Niki sane maosang kewanten yen panggih ibu rasane niki Pak Gusti Ngurah Bagus sareng Pak Gusti Ngurah Nale kekalih profesor niki sekadi patah rasane nanging binane reng dijon niki dados. Nah yen niku sampun wane kan yen baosang Pak Ngurah Bagus Pak Ngurah Nale punika nak patah gitu. Nah patah ring Pak Ngurah Nale punika kan aku asane angin bagan gitu. Nggih, oke enten. Dadosne tegas mali-mali tegas gitu. Bapak Profesor Gusti Ngurah Bagus niki maosang aksara soroh aksara nika wonten aksara biasa sareng aksara suci. Pak Ngurah Nale taler kadi sapunika kewanten ring Pak Ngurah Nale kekaryanin mewangun bagan sekadi peta konsep menawi. Nah niku aksara biasa niku ngranjing wonten aksara tapi wasane aksara suci. Nah ring aksara suci nika wonten kabaos aksara wicaksara. Aksara napi ka malih siki? Aksara wicaksara sareng wonten asane pembahasanane malih siki? Aksara wicaksara sareng aksara modre. Wicaksara sareng modre nika ngranjing ring aksara suci. Biasane niku ngranjing Swalalita sareng Ureastra nika kabaos biasa. Jakti nak pun lingsir-lingsir ya ngsap inget lho bos neten kenten nggih. Nah wonten kabaos aksara apa Amsa neng orang kan ibu keselingsep sebut tuh. Amsa punika wantah yang kadi aksara sane pianjan. Napi asana pengangge punika ring ngirake ring napi asana Ureastra. Sekadi ulu. Iku kan medagi ulu, medagi umpana cecap, medagi ulu sari. Ulu sari. Medagi napi sebulan kenten kadi ulu ricem kan. Kadi ongkar niku ulu. Dados ipun niki sejenis napi wastane pengangge. Ten kenten ya. Yen ring imbangan ring Ureastra. Oh sapunika. Nggih suksema niki Pak Lanang sampun mabaos kadi punika. Nah, ibu nak ngsap-ngsapen niki pangjag wonten nanggen publik bagan sareng anak-anak. Nggih kenten ya sampun jam niki ngiring ke kelas demun. Nggih, ibu demunan nggih. Ibu demunan.